Ruta nacional número 234, pero vamos a hacer un desvío por la ruta 62 para ir a conocer otra región de lagos y de termas. Y luego sí, por la misma ruta 62 vamos a llegar a San Martín de los Andes. Un día espectacular, ya hace calor y todo, a esta hora de la mañana. El chico y las termas del agua. ¿En esto? Sí. Pasta, ravioles, jamón, todo. República Argentina, Parque Nacional Lanín, acceso a área Currué. Riqueza con las casillitas del parque. Currué Chico. Estamos yendo camino a las termas. Por esta ruta. Muy bonita. Va, ruta entre comillas. No, pero muy lindo el paisaje. Está fresco Pachomba. Parece que acá es un mundo panorámico. Este es el lago Currué Chico, en el punto panorámico. Mira acá. ¡Qué agua, hermano! Hacia las termas. Este es el lago Currué Grande. Acá está, lago Currué Grande. Hermoso, este es de agua bien azul, el otro era verde. Qué linda, ¿verdad? Este es el camino.
Laguna Plata. Sí. Miren qué bello paisaje, ¿eh? Miren, el agua azul. Se parece a la película de la Laguna Azul. Este lago es muy grande y esta sigue siendo la ruta. Sigue siendo la ruta. Que vamos encontrando distintas dificultades, pero bien. Hasta ahora bien. Esta parte ya debe estar la laguna porque fíjate que esto se forma. Dice que el lago Chicurrugué forma la laguna verde. Mirá el agua. Parado en un tramo del camino en la laguna del Toro. Miren lo que es esta agüita. Fíjate si puede cantar allá la cascadita esa que viene. Ajá. Qué hermoso. ¿Cómo va el chofer manejando? Bien. Bastante dificultoso camina, pero bien. Ya estamos para llegar. Hay que seguir por esta. Esperá, Qué preciosura, ¿no? Vamos, vamos. Corea, todo lo que vemos acá es lava volcánica que está solidificada. Acá estoy parada sobre lava volcánica. Fíjense, todo esto ha sido una lengua de lava. Después se solidificó y quedó así. Mirá desde acá como se ve bien así, ¿viste? Se está yendo. Este es el río Tulaste. Y acá vemos otra parte del Escorial. Aguas termales. Y acá vemos los pozos de aguas termales.
Hola. Hola, gracias. Bien. Estoy al aire libre. Son pozos, vertientes de agua caliente. Un lugar que no está explotado turísticamente. Esto es agua termal, Está muy, muy caliente. Miren cómo se burbujitos ahí, ¿no? Burbujas. Y acá otra vertiente más. Llegamos a la cascada después de haber caminado un largo senderito. Una preciosura. Ay, no podemos seguir porque se cayeron los árboles. Así que el camino a la cascada es interrumpido por la caída de árboles. Ya nada, porque estoy tapada. La cascada Carilasque. Ay, no. Esta es la ruta, ¿no? Allá atrás, al fondo, se ve la ruta. La están arreglando. Recién se encuentran estas cascaditas también. La ruta 62, este tramo para... Después de 36 kilómetros vamos a llegar a la ciudad de San Martín de los Andes, donde nos vamos a quedar por 3 días. De paso acá vamos a ver el lago Lolo. Es el lago Lolo. Se observa entre la vegetación. Lago Lolo. Está muy cerca de San Martín de los Andes. Es el lago Lolo. ¿Qué tal está la agüita? ¿Fresquita? Lago Lolo. Lago Lolo. Muy próximo a San Martín de los Andes se encuentra este.
afuera de San Martín de los Andes. Hotel acá en San Martín de los Andes, Residencial Italia. Es como un chalecito que está en la esquina de la calle Gómez y Obey. Y es hermoso los rosales que tienen. Hermosas las flores. ¿Ven? Qué bonitas, ¿verdad? Esa es otra hostería, Ruca, no, Uenel y Ruca. Acá la mayoría de las casas tienen rosales. Una escuela de La Masia, otra hostería. Acá estamos recorriendo el centro de San Martín de los Andes. Un caserito lindo. Esta es San Martín de los Andes. Esta es la avenida San Martín. La avenida principal que todavía está adornada con las campanitas.